Club Junta, building better Africa. Zadziwika tsopano kuti DPP candidate amene ali Professor Arthur Peter Wamutharika mapepala ake wakwanitsa kutenga. Eyetu wakwanitsa kutenga kuti ayi pakuti mkuluyu sali mdziko muno nde mutiuza bwanji nkhani imeneyi kuti wakwanitsa kutenga zikukhala bwanji. Ayi zatheka ndithu, maumboni alipo. Awa ndiwo maumboni amene tili nawo. Candidate ni Professor Arthur Peter Wamutharika amene akudzayimirira chipani cha DPP. Komanso apo pali phone number ndithu imene ili ya candidate. Komanso mkuluyu amachokera ku Thyolo kwa Goliath komwe uko ndi umene akuchokera mkulu ameneyi. Ndi pomwepo tikukapezaponso kuti pali zokwanira zoyenereza kuti mkuluyu wakwaniritsa, ndipo ma payments pajatu akuti president wina aliyense kapena kuti candidate wina aliyense amene akufuna kuyimirira chipani china chake kapena kuti wina aliyense amene akufuna kupikisana nawo pa udindo wa president akuyenera kulipira ndalama yokwana 10 million Malawi kwacha. And Professor Peter Wamutharika walipira pa 14 June 2025. Kuti zakhala bwanji pakuti munthu uyu sali kunoko. Funso imeneyo ndiyokanika kuyankha kwake pakuti mkuluyu akadalibe ku South Africa koma zinthu zatheka. So kwambiri musayang'ane zakuti iyeyo ali kuti, koma chomwe mukuyenera kuyang'ana nchoti zinthu zatheka. And ambiri amene akumutsatira kapena kuti otsatira chipani chimenechi cha DPP ndi okondwa ndithu pa nkhani imeneyi kuti mkuluyu wakwaniritsa kutenga ma nomination papers ku bungwe lija la MEC imene ikudzachititsa zisankho kapena kuti imene imachititsa zisankho mdziko lathu lino la Malawi mu materms onse. Motero khalani pomwepo pamene tikufukulafukula zambiri tibweranso. Club Junta, building better Africa.